Халаан билгэ билгэлээн, үтүө күнүнэн. Тохсунньу ый былыр-былыргаттан сахаларга көрүүлэнии ыйынан биллэр. Тымныы муҥутуур оройугар 12 түүн оһох оттооччулар саҕалаан тохсунньу 19 дьыллытыгар диэри. Оһох оттооччулар диэн кимнээхтэрий? Өбүгэлэрбит кэпсииллэринэн 12 түүн оһох оттооччулар тахсан дьон олорбот өтөхсүйбүт дьиэлэрин бэлэмнииллэр. Кырдьаҕас дьон кэпсээннэринэн оһох оттооччулар сүлүүкүттэр хамначчыттара диэн. Сүлүүкүттэр оҕолорун, баайдарын-дуолларын хомунан эргэ Саҥа дьыл түүн тахсаллар. Номох кэпсииринэн сүлүүкүн диэн хааһа кыламана суох, киһи диэтэххэ киһи буолбатах, абааһы диэтэххэ абааһы буолбатах, харамай. Сылга биирдэ уу анныттан тахсар. Күн муҥунан харчылаах сүлүүкүн саҕа баай суох диэн номох кэпсиир. Былыргы дьон сүлүүкүннэр тахсыбыт кэмигэр таҥаһы, таһырдьа ыйаабаттар. Кини кута барсыа диэн айылҕыыллар эбит. Сүлүүкүн тахсар кэмигэр айылҕа тымныы буолара ордук. Уопсайа алтуонтан тахса таҥха оонньуута баара биллэр, кутталлаах уонна куттала суох оонньуулар диэн икки гына араарыахха сөп. Кутталлаахтарга өлбүт киһи дууһатын ыҥырар оонньуулар киирэллэр, куттала суох оонньуу түөрэх быраҕыыта. Бу оонньууга аан дойду омуктарыгар барыларыгар киһи аймах үөскүөҕүттэн баар. Кинилэр хамыйах оннугар харчыны, үтүлүгү, бэргэһэни, этэрбэһи быраҕан билгэлэнэллэрэ. Буосканан сэрэбиэй баар, чүмэчи умайан буоскатын уулларан, миискэлээх ууга тоһуйаннар көрүнэллэрэ. Маннык иккитэ-үстэ хатылыахха сөбө. Ол кэнниттэн тоҥон хаалбыт буоскалары уута хостоон таһааран хараҥа хоско чүмэчи уотугар күлүгүн көрөн быһаараҕын. Дьиҥ олохтон буолан ааспыт түбэлтэни биири кэпсиир. Убайым Ньукулай, дьукаахпыт Баһылай Уус уонна абаҕам улахан уола Дьөгүөр буоланнар таҥха иһиллии барарга бэлэмнэннилэр. Мин кинилэри хайдах тутталларын-хапталларын кэтии сырыттым. Убайым аах куобах истээх нэк суорҕаны, харалаах аас тэллэҕи ылан суулаатылар уонна туох да саҥата-иҥэтэ суох тахсан бардылар. Ол киэһэ аҕам остуоллары, талах олох мастары атах ороҥҥо уурталаата. Балаҕаммыт тута хайдах эрэ кэҥээбиккэ дылы буолла. Мустубут дьон кыра уолаттары быа тардыһыннардылар, оттон атыттар биһилэх кутустулар. Ити курдук үөрэн-көтөн ортолуу оонньуу сырыттахпытына, били таҥха иһиллии барбыт дьоммут аҕылаан-мэҥилээн киирэн кэллилэр. Кинилэр таҥастарын устан оронноругар мээнэ быраҕаттаан баран, туох да саҥата-иҥэтэ суох уҥа оһох чанчыгар кэлэн иттэн бардылар. Туохтан эрэ өлө куттаммыттара биллэр этэ. Онуоха дьоммут ыйыталаһан көрбүттэрэ да, олох кэпсээбэтэхтэрэ. Баҕар, оҕолор бааллар диэн куттаммыттара буолуо. Кэлин убайым аах туохха түбэспиттэрин ийэбиттэн билбитим. Таҥхаһыттарбыт бастаан сайылыкка тахсан дьагдьайыахтарыгар диэри сэргэни кууспуттар да тугу да истибэтэхтэр. Онтон салҕыы ойбон таһыгар олорбуттар. Ол олордохторуна мууһу ортотунан аттаах дьон кэлэн аттарын уулатан барбыттар. Биир киһилэрэ сайын ардахтаах буолуо дии-дии таҥха истээччилэр төбөлөрүгэр уу куппут. Онтуката хайдах эрэ ардах таммалыырын курдук үһү. Онтон илэ абааһы мин кэлэн турабын, кэпсээммин тулуйан истээри кэлэн хоноһон олороҕут дуо? Диэн баран тугунан эрэ сискэ охсубут уонна суордуу кыламмыт. Иһиллээччилэр куттанан саптыбыт суорҕаннарын киэр эһэн баран бууттара быстарынан дьиэлэрин диэки куоппуттар. Онно хайалара да кэннин эргиллэн көрбөтөх буолан, туохха түбэспиттэрэ биллибэккэ кистэлэҥ буолан хаалбыт.